daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, bersegeralah kamu beramal sebelum menemui fitnah, ujian yang berat terhadap iman, seumpama malam yang sangat gelap. Seseorang yang masih beriman di waktu pagi, kemudian di waktu petang dia sudah tidak beriman, bahkan menjadi kafir. Seseorang yang masih beriman di waktu petang, kemudian pada esok harinya ia sudah menjadi kafir. Ia telah menjual agamanya dengan sedikit daripada mata benda dunia. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, tuan-tuan. Jadi apa yang penting sekarang ni, kuatkan iman. Kuatkan iman, kuatkan iman. Apa takrif iman? Mesti orang banyak berkata, selalu kita dengar iman, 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 tapi kita tidak tahu apa takrif iman. Ma ta'riful iman? Apa takrif iman? Ulama di kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, terutama ulama usuluddin, ilmu tauhid, mengatakan iman itu artinya, ya, arti iman, takrif iman artinya iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wa amalu bil arkan. Itu iman. Diikrarkan dengan lidah, lisan, lidah, dibenarkan dengan hati, dan diamalkan dengan perbuatan. Iqraru bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wa amalu bil arkan, kata Nabi. Artinya kita semua ini alhamdulillah, syukur pada Allah, kita sudah Islam. Ibu ayah kita Islam, Muslim, ya. Tetapi orang yang baru memeluk agama Islam wajib dia mengucap dua kalimat syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia sudah mengikrarkan di lidahnya tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Aku bersaksi tiada Tuhan melainkan Allah dan aku bersaksi Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Alhamdulillah. Belum selesai lagi kalau belum dapat yang dua perkara lagi, yaitu dibenarkan dengan hati. Tasdiq bil qalbi, dibenarkan dengan hati. Hatinya membenarkan apa yang dikatakan. Apa yang dikatakan oleh lidah dibenarkan oleh hati. Tak cukup dengan itu. Yang ketiga, wa amalu bil arkan, diamalkan pula dengan perbuatan-perbuatan ibadah-ibadah yang wajib yang Allah perintahkan, yaitu rukun iman dan rukun Islam itu. Barulah sempurna iman. Yang pertama, setelah diikrarkan dengan lidah, diucapkan tu, dia ada dipanggil tuntutan kalimah syahadah, disuruh kita meyakini, percaya, meyakini tentang rukun Islam yang 5 itu. Kerjakan segala perintah Allah. Sembahyang 5 waktu kerjakan. Ya. Puasa di bulan Ramadan kerjakan. Zakat kerjakan. Haji kerjakan jika mampu. Jika tidak mampu, dimaafkan. Kata para alim ulama. Kalau mampu, banyak duit, banyak harta, pergilah menunaikan haji. Tapi kalau tidak mampu, apa boleh buat? Allah Maha mengetahui. Saya sendiri pun sampai sekarang belum naik haji kerana tidak mampu. Masya Allah, ya. Belum ada rezeki lah, tapi niat ada. Jadi kalau dia sudah, ya, mengucapkan dengan lidah, ikrar, tetapi dia tidak beramal, wa amal bil arkan, tidak beramal. Dia Islam, bila mengucap dua kalimat syahadah bermakna orang itu sudah Islam. Alhamdulillah, tapi tidak beramal. Tidak beramal. Kalau beramal pun barangkali sembahyangnya setahun 2 kali. Hari raya puasa, alhamdulillah paling depan, saf depan dekat imam tu dengan baju yang cantik. Hari raya haji, depan sekali dekat imam dengan baju yang cantik. Itu saja solatnya. Maka kategori orang ini dia beriman, alhamdulillah. Tapi kata para alim ulama mengatakan dia ni fasik. Fasik ini orang beriman kepada Allah tetapi derhaka kepada Allah. Ini yang zahir, ya. Yang zahir. Ataupun dia sembahyang seminggu sekali, nampak mukanya. Seminggu sekali ada, Masya Allah, alhamdulillah. Tapi yang lain-lain yang 5 waktu tidak ada juga. Ini pun kategori fasik. Untuk pengetahuan lah, untuk pengetahuan kita. Bermakna dia derhaka kepada Allah. Sebab siapa yang suruh sembahyang? Bukan ulama, bukan ustaz, bukan tuan guru. Allah yang perintahkan. Allah perintahkan sembahyang. Jadi artinya dia tak sembahyang bermakna dia derhaka kepada Allah. Derhaka kepada Allah dipanggil fasik. Ataupun lebih dekat lagi ni,
kita pejam-pejam mata, mungkin kita kan wallah alam lah kan. Tapi saya yakin yang di depan ni semua orang-orang saleh. Sembahyang juga dia cuma 4 waktu sembahyang, masya-Allah. Ya. Maghrib dia sembahyang alhamdulillah, isyak dia sembahyang alhamdulillah, zuhur alhamdulillah, asar. Tapi time yang subuh tak mampu dia sembahyang, masya-Allah. Dia pernah, ustaz, kenapa ustaz? Kalau subuh aku bangun jam subuh jam 7 pagi. Macam mana ni? Artinya di kategori juga fasik. Ini yang zahirah, ini belum menyentuh dalam, ini zahir saja. Ini ulama fiqh mengatakan fasik. Ataupun dia sembahyang 5 waktu, alhamdulillah. Sembahyang Jumat, alhamdulillah. Sembahyang hari raya, alhamdulillah. Itu hari raya itu bukan wajib pun, sunat. Sembahyang sunat hari raya Idul Fitri, hari raya Idul Adha, tak solat pun tak apa, bukan wajib. Tidak berdosa kerana sunat. Dapat pahala. Ditinggalkan tidak berdosa. Cuma Allah benci kerana sunat lawannya makruh. Ya, haram lawannya wajib. Jadi okey, dia sembahyang 5 waktu, alhamdulillah, syukur kepada Allah. Kemudian time bulan Ramadan dia tidak berpuasa pula, masya-Allah. Padahal dia sihat. Datang bulan Ramadan, awal-awal lagi, ustaz minta maaf. Jangan minta maaf dengan saya makhluk. Minta maaf dengan Allah. Kenapa? Ustaz datang pula gistrik ustaz. Asal bulan puasa datang gistrik, masya-Allah. Tapi tidak bulan puasa tidak ada gistrik. Bulan puasa datang gistrik. Ini pengalaman dan saya pernah dengar. Betul. Asal bulan puasa ala gistrik. Kenapa nak puasa gistrik? Maka dia kategori fasik. Fasik juga sebab dia telah melanggar rukun Islam. Ataupun dia bersembahyang alhamdulillah yang wajib 5 waktu, dia berpuasa alhamdulillah, tapi tiba-tiba time bayar zakat tak mau bayar zakat. Datang zakat fitrah, buat apa itu? Tidak ada hal itu. Pun fasik juga. Kemudian dia sembahyang, dia puasa, dia bayar zakat, tidak pula dia menunaikan haji, masya-Allah. Padahal dia orang kaya, businessman, duitnya berpuluh-puluh ribu dalam bank. Lainlah kalau dalam bank tinggal kurik-kurik, alamak 100 ringgit. Itu lain cerita. Aku ni mau tunaikan haji tapi duitku dalam bank 100 ringgit. Macam mana? Tak mampu. Haji sekarang berapa haji? 20 ribu kah? 30 ribu. Sekarang ni. Kota pun ada yang katakan sudah booking 15 tahun pun belum lagi dipanggil naik haji. Ini semua rezeki. Kalau Allah panggil, alhamdulillah. Ya. Rezeki. Dia ada duit. Dia businessman. Keretanya banglo. Ya, keretanya banglo pula. Maaf, rumahnya banglo. Kereta banglo terbalik. Rumahnya banglo. Keretanya hebat. Sudah ada Land Rover, Mercedes, ada lagi Ninja King, ada lagi Hammer. Tapi sudah kau naik haji? Belum. Nantilah. Sebab minggu depan aku pergi melancong, pergi sana Australia dengan anak beranak. Aku sudah booking tiket anak beranakku. Berapa orang semua? 10 orang. Haji bila? Haji nanti. Selesai melancong dulu lah, pusing-pusing dunia. Round the world. Last sampai sudah meninggal dunia. Habis. Fasik dia. Sebabnya yang paling utama pergi naik haji dulu ke Mekah. Lainlah tiba-tiba, Allah ustaz, aku sudah beli tiket, sudah pergi tabung haji. Tidak dapat ke Mekah. Kenapa? Berperang sudah ustaz sekarang. Berperang ya. Kaabah tu dibom sudah, itu dimaafkan. Perang dunia ketiga itu dimaafkan sebab ada roksa situ, kelonggaran. Ya, ada kelonggaran. Kapal terbang Malaysia tak mau terbang, kelonggaran. Tapi ini sekarang zaman ke Mekah masih okey lagi. Sahabat saya imam di sini pun baru balik dari umrah. Imam di sini dia cerita, tanyalah, tuan macam mana keadaan suasana di Mekah ketika tuan umrah? Dia kata begini, jangan pakai lambang Palestin ditangkap di Mekah, jangan. Ya, ringtone handphone pun bunyi lagu-lagu Palestin pun ditangkap. Yang pakai apa tu? Selendang-selendang Palestin ditangkap. Ada kawannya kena. Tangkap pagi, dinasihat oleh pihak berkuasa Arab Saudi, petang pulang, dikeluarkan. Dahsyat, tuan-tuan. Tapi okey lagi, tak kisahlah. Tak pakai pun tak kisah, kan bukan wajib pun pakai. Tetapi yang penting masih boleh lagi mengajarkan haji dan umrah. Tak tahulah haji tahun depan apakah kita ni boleh mengajarkan haji, wallahu alam. Tak pasti.
apakah tahun depan saya dan tuan-tuan yang ada duit sempat lagi kita mengajarkan haji di Mekah? Wallahu alam. Tetapi banyak ulama-ulama, nak ceritakan sikit, ini bukan menakutkan tuan-tuan, tidak. Sebab dunia sentiasa berjalan, masa sentiasa berjalan, dunia maksudnya berpusing, ya. Jam sentiasa berpusing, dunia semakin tua. Ingatkan dunia ini tak hancur kan? Tetap satu masa nanti akan hancur sebab semakin tua semakin tua. Jadi kalau orang kata, oh jangan Ustaz, takutlah kami nanti. Macam mana perniagaan kami? Perniagaan teruskan, jalankan. Macam mana ekonomi kami? Jalankan. Macam mana jalankan? Tidak menghalang. Kerana kata Nabi, sekalipun besok kiamat, boleh kamu sempat kamu kalau ada biji kurma, tanam biji kurma. Kalau besok kiamat, boleh. Jangan pula terus, tidaklah aku berniaga. Jadi kalau tidak berniaga, apa kita makan? Ini cerita bukan menakutkan, tapi benar terjadi dan pasti terjadi. Kerana ulama dunia mengatakan, hasil daripada selidikan juga mengatakan bahawa apa yang terjadi di Palestin ini adalah tanda awal akan bumi menuju kehancuran. Sebab bila berlaku begitu akan berlaku disusuli dengan tanda-tanda akhir, tanda kiamat yang kecil yang akan berlaku. Ada dua lagi kata ulama, iaitu yang pertama akan muncul gunung emas di Sungai Furat. Akan muncul, akan kelihatan gunung emas di Sungai Furat. Gunung emas itu bukan gunung batu yang dicat emas, bukan. Memang betul-betul emas, original emas. Muncul di Sungai Furat. Sungai Furat itu mengering. Sungai Furat ini di mana? Sungai Furat ini yang utama di Iraq sampai ke Syria, ya, sampai ke Lebanon. Tapi yang paling besar di Iraq. Dan hadis Nabi itu mengatakan bahawa gunung emas itu akan muncul di sungai di Iraq. Sungai Furat di Iraq. Sungai Furat ataupun Euphrat di Iraq. Dalam hadis yang sahih. Kata Nabi, ketika kamu nampak besok gunung emas muncul di Iraq, di Sungai Furat, di Iraq itu, janganlah kamu datang mengambilnya. Jangan. Nabi suruh jangan. Kerana setiap yang hadir, kalau 100 orang yang datang untuk mengambilnya, 99 orang akan mati. Hanya satu yang selamat. Kenapa? Berbunuh-bunuhan, berebut pasal emas, bergaduh pasal emas. Kalau 10 orang yang datang, kata Nabi dalam hadis yang lain, 9 mati, satu yang selamat. Berbunuh-bunuhan, itu belum terjadi, tapi tandanya sudah dekat. Yang kedua, yang tanda dekat juga adalah seorang pemimpin yang ditunggu-tunggu oleh umat Islam. Kita di Malaysia mungkin biasa, tak tunggu-tunggu sebab kita masih dapat makan, masih dapat minum, ada memandu kereta, ya, masih dapat sembahyang di masjid, ada bisnes, ada duit, masih boleh kopi-kopi siang malam boleh. Tetapi saudara kita di Palestin sana siang malam berdoa, ya Allah, datangkanlah bantuan ya Allah, datanglah pemimpin-pemimpin ya Allah, Engkau janjikan ya Allah, Al-Muntazar, yaitu Imam Mahdi Al-Muntazar, datangkanlah ya Allah, datangkan. Sebab mereka dalam keadaan tersiksa, rumah mereka dirubuhkan, bayi-bayi mereka meninggal, mati semua. Pesakit-pesakit yang dia berada di hospital dibom habis, hancur. Kita di sini tuan-tuan, kita di sini di Malaysia, kita nampak ada eksiden, orang mati, seorang mati kan, kita pun rasa sedih, ya Allah, meninggal eksiden, motor berlanggar dengan Hilux, mati. Kita pun rasa macam takut. Di sana bukan satu orang, berpuluh ribu orang mati pula dalam keadaan yang mengerikan. Sanggupkah tuan-tuan melihat contoh-contoh bayi kecil yang pecah kepalanya, keluar otaknya, putus kakinya, hancur wajahnya? Tak sanggup kita, kejam sungguh. Dan mereka berdoa, ya Allah, datangkanlah bantuan, ya Allah, datangkan bantuan. Tandanya. Sebab orang yang dizalimi ini, ingat kata Nabi, orang yang dizalimi ini makbul doanya. Orang yang dizalimi makbul doanya. Doanya makbul, tidak ada hijab. Tidak ada hijab. Kalau itu sudah muncul, tanda kiamat kecil sudah berakhir, dan pastilah akan muncul tanda kiamat yang besar seterusnya. Cerita sikit sebagai penutup malam ini, ya, sebagai penutup. Kita habis pas-pas waktu Isyak, yaitu
Tanda kiamat yang pertama yang besar kata para alim ulama berdasarkan hadis Nabi, ya, yaitu datangnya ad-dukhan. Ad-dukhan, satu asap yang hitam, yang pekat, yang gelap, yang panas, menutupi bumi selama 40 hari 40 malam, membungkus bumi. Ad-dukhan disebutkan dalam surah ad-dukhan, ada dalam ayat Quran, ada disebut dalam hadis yang sahih, ada disebut, pasti berlaku tanda kiamat yang pertama yang besar. Jadi para cendekiawan berbincang tentang masalah ini, ya, membincangkan apakah punca berlaku ad-dukhan, sebab ulama tidak dapat hadis yang sahih daripada Nabi tentang apa punca ad-dukhan itu, tidak ada. Cuma disebut ad-dukhan, yang disebut dalam hadis asap tebal menutupi bumi tanda kiamat besar berlaku, tapi tidak disebut apakah punca, apakah sebabnya. Kemungkinan ada 3 sebab. Satu, mungkin peperangan. Akibat peperangan, apabila senjata-senjata nuklear telah digunakan oleh negara-negara yang berperang itu, ya, maka menghancurkan manusia, menyebabkan berlakunya, ya, asap yang sangat banyak menutupi bumi. Ini pendapat yang pertama. Apakah benar atau tidak? Wallahu alam. Pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua mengatakan bahawa berpunca dukhan itu adalah disebabkan gunung berapi yang meletus di atas permukaan bumi. Sekarang ni tuan-tuan, banyak gunung berapi lagi yang belum meletus. Mengikut kajian arkeologi ataupun mengikut kajian pengkaji bumi ini, banyak gunung-gunung berapi yang ada dia punya lava, ada dia punya akar-akar untuk meletup, belum meletus. Ya, di Indonesia pun banyak, di Malaysia pun ada. Sekiranya meletus itu, ya, maka menghamburkan satu asap yang sangat pekat, yang sangat tebal, yang boleh mematikan manusia. Apakah ini dia puncanya ad-dukhan? Wallahu alam. Kita tidak boleh katakan itu. Wallahu alam, ini pendapat saja. Pendapat. Jadi kata kalau gunung berapi satu dunia ini semua meletup, membungkuslah bumi. Wallahu alam, apakah ini benar atau tidak. Yang ketiga, ya, dikatakan bumi ini akan dilanggar oleh satu objek daripada langit yang dikatakan meteor itu, ya, ataupun nama lainnya komit ataupun tahi bintang itu yang besar melanggar bumi. Dulu pernah berlaku bulan Februari, saya lupa tahunnya, di Rusia. Di Rusia, satu komit ataupun tahi bintang jatuh di Rusia, di danau. Danau ni macam satu tasik lah besar, kering danau tu. Boleh tuan-tuan saksikan nanti di YouTube. Ketika dia muncul, cahaya matahari yang begitu terang tertutup dengan cahayanya, hingga kan bila lalu, semua bangunan-bangunan yang dilaluinya pecah cermin, pecah bergegar. Jatuh ke danau yang besar, kering danau, kering sama sekali. Seperti kawah-kawah, kalau kita pergi nampak di bulan tu kan, ada kan di bulan tu dia macam lekuk-lekuk begitu, kering. Tapi para saintis NASA meramalkan, ya, meramalkan dalam masa terdekat ini akan muncul meteor daripada langit angkasa. Kekuatannya melebihi kekuatan bom atom di Hiroshima dan Nagasaki. Kekuatannya beratus kali ganda, bahkan beribu kali ganda kekuatannya. Bila dia melanggar ke lautan, kata para alim ulama, ke lautan tidak menyamai hadis ad-dukhan ataupun ayat Quran ad-dukhan. Kena ke lautan, dia tidak menghasilkan debu asap. Tapi ketika dia turun ke daratan, contohlah dia, ini ramalan saintis, ya. Kalau dia turun di situ, maka berlanggarlah di antara batu dari bumi dan batu daripada langit, akan mencetuskan satu kuasa dipanggil elektromagnet yang kuat. Dia elektromagnet kuat. Artinya elektromagnet kan kita biasa tahu dia melekat. Apa saja besi di depannya melekat. Akibatnya semua teknologi yang berada di muka bumi yang dibuat daripada besi semua melekat. Ketika itu kita start kereta tidak boleh start, besi melekat. Kapal terbang tak boleh terbang, melekat. Semua yang logam-logam, sebab dia bukan berlaku di satu negeri, di seluruh dunia, membungkus bumi. Itu elektromagnet membungkus bumi, gelap dan panas. Semua logam-logam yang diperbuat daripada besi melekat. Ini pendapat yang ketiga. Sebab bila dia melekat, dia menghasilkan satu radiasi elektromagnet yang kuat, sangat kuat, menyebabkan semua teknologi habis. Kenapa banyak ulama berpendapat pendapat yang ketiga ini benar? Kerana mereka katakan
Nabi pernah bersabda, di akhir zaman besok kamu berperang seperti mana aku berperang. Ini hadis. Kamu berperang seperti mana aku berperang. Nabi berperang menggunakan apa? Pedang, tombak, kuda, panah. Tidak ada pistol, tidak senapang. Jadi besok apakah punca umat Islam? Tentera Imam Mahdi berperang menggunakan itu seperti dulu-dulu, kerana teknologi sudah musnah. Teknologi habis musnah. Jadi kembali berperang seperti zaman dahulu. Barulah adil, one by one. Ini dia punya panglima tentera bersembunyi. Perebit yang berperang tidak adil. Dan inilah kemungkinan. Wallahu alam, kita tidak boleh katakan iya, tapi banyak yang berpendapat kemungkinan ini punca aduhan. Wallahu alam, kita pun tidak boleh tetapkan, tetapi kemungkinan itu berlaku, tuan-tuan ya. Insya-Allah. Jadi, apa yang penting sekarang ni bukan soal tanda kiamat kecil, bukan soal tanda kiamat besar. Apa yang penting sekarang ni, kuatkan iman kita. Kuatkan iman kita, kuatkan iman kita, kuatkan iman kita. Karena orang yang beriman dan bertakwa, sama ada berlaku kiamat tak berlaku kiamat tetap selamat. Orang beriman, bertakwa, sama ada berlaku kiamat ke tak berlaku kiamat tetap selamat, kerana kita takut satu ni. Ini kita takut. Dia itu dikatakan oleh para alim ulama kiamat sugra. Kiamat ni ada dua, satu sugra, satu kubra. Kubra hancurnya alam ini. Tapi sugra adalah kematian kita. Ini kita takut. Kematian kita ini. Kita mati bila-bila masa, walaupun kita tidak pergi ke Palestin berperang, tetap kita mati. Baru-baru ini ada sahabat saya meninggal dunia, meninggal di tempat tidur. Bukan pergi berperang, tempat tidur. Besok pagi isteri bangunkan, bang. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ini yang kita bimbang. Sebab kalau kita berpersiapan untuk mati, selamat kita tuan-tuan. Selamat kita. Selamat kita. Kita beriman, kita keluar daripada dunia ini, muka bumi ini dalam keadaan kita tidak berdosa. Kosong, zero dosa. Kita mohon ampun kepada Allah, bertaubat kepada Allah, membuat amalan-amalan yang menyebabkan dosa kita terhapus. Bila kita besok masuk di alam barzah, alhamdulillah, kita orang yang beriman. Kata malaikat, wahai kekasih Allah, rehatlah kamu seperti mana rehatnya seorang pengantin di alam kubur, alam barzah. Di dunia ini kita menderita tuan-tuan, menderita sengsara hidup, bekerja siang dan malam mencari rezeki. Di alam barzah kita rehat serehat-rehatnya. Sedar-sedar kata para alim ulama sudah kiamat. Betul, kata ulama tauhid, ada yang meninggal di alam barzah 5 minit kiamat. Dia tidak sedar sebab Allah rehatkan dia daripada dunia dia sengsara hidupnya, menderita, susah. Tiba-tiba dia orang beriman, beramal saleh, berzikir, baca Quran, bersahabat dengan orang-orang saleh, selamat dia besok dikubur. Malaikat mungkar nakir kata, wahai kekasih Allah, rehatlah kamu seperti mana rehatnya seorang pengantin. Tak maukah kita tuan-tuan? Ini yang paling kita takut. Yang paling kita takut adalah kiamat sugra, kematian kita ni. Di mana kita meninggal dunia tidak tahu. Apa punca kita meninggal dunia tidak tahu. Bila kita meninggal dunia tidak tahu. Seperti mana saya sebut tadi, sedar-sedar meninggal dunia di tempat tidur. Orang yang ditahan di hospital berbulan-bulan masih hidup, dia yang datang ziarah, bagi buah-bahan, bagi makanan, balik kemelangan eksiden, meninggal dunia. Sahabatnya yang dia ziarah masih hidup di hospital. Nampak? Kita ingatkan, oh ini macam tidak lama lagi umurnya, sebab kakinya sudah taruh macam tiang apa tu, TB. Kakinya tu macam ada tiang pancaran TB. Lehernya sudah begini, tapi macam tidak ada harapan hidup. Sudah disambung oksigen. Ini cerita benar nih, kawan cerita. Dia pun ziarah kawannya, ya Allah, kesiannya kawanku ni. Tidak lama lagi ni. Tiba-tiba dia balik daripada hospital, turun kemelangan. Dia yang dulu meninggal. Nah, nampak? Jangan anggap, oh, aku masih muda, masih kuat, naik tangga lari. Kau naik tangga pun masjid ni perlahan-lahan ampus kau ni. Aduh, kasihan. Tahu-tahu yang bercakap itu dulu, yang muda tu belum meninggal. Betul, banyak berlaku. Sekarang ni dipanggil mautul faja'ah, kematian yang mengejut. Banyak berlaku kata Nabi, di akhir zaman besok banyak berlaku kematian yang mengejut. Banyak. Jangan sangka aku masih muda, masih ada peluangku. Tidak. Allah melalui Rasulnya, lidah Rasulnya, Nabi. Kata Nabi, di akhir zaman besok banyak kematian-kematian yang mengejut. Jangan sangka aku masih muda tidak mati. Tidak. Kalau Allah kehendaki mati.
Lebih bagus kita mati muda, kurang maksiat, berbanding kita mati berumur banyak maksiat. Dekatkan diri kepada Allah, kuatkan iman, tambahkan ilmu. Datang ke majlis-majlis kuliah, apa saja kuliah yang berkaitan dengan menambahkan iman, hadir, beramal ibadah, sembahyang, puasa, baca Quran, banyakkan sembahyang sunat, banyakkan berzikir. Selamat kita besok di dunia dan selamat kita besok di akhirat. Insya-Allah tuan-tuan. Jadi cukup setakat itu tazkirah kita pada malam ini. Mudah-mudahan yang benar itu datang daripada Allah dan yang salah dan silap itu datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf ya. Kita sudahi dengan baca doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallah wa bihamdika wal asri innal insana lafi khusr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.